Bapa nande turang senina kekelengen Tuhanta Jesus Kristus. Teksta i bas berngi enda ibuat i bas Perbahanen Rasul-Rasul 11 ayat 22 seh 30, mari siperdiateken Pustaka Si Badianta. Perbahanen Rasul-Rasul pasal 11 ayat 22 seh 30, bagenda nina Kata Dibata. Perpulungen si i Jerusalem megi berita kerna kai si enggo jadi i Antiokia. E maka isuruhna Barnabas ku jah. Kenca seh Barnabas i Antiokia, meriah kal ukurna ngidah lias ate Dibata si enggo seh man kalak e. Iajukna perpulungen e gelah tetap erkiniteken man Tuhan. Perbahan merandal kal Barnabas bage pe ia dem alu Kesah Si Badia dingen teguh kinitekenna. E maka nterem kalak tek man Tuhan. Jenari berkat Barnabas ku Tarsus ndarami Saul, kenca jumpa radu ia ku Antiokia. Sada tahun dekahna Saul e, i bas sada tahun dekahna ia ras perpulungen e, janah i bas sada tahun e nterem kalak iajarina. I Antiokia me tangtangna ajar-ajar igelari Kristen. Paksa si e reh piga-piga kalak nabi i Jerusalem nari ku Antiokia, sekalak i bas si e reh tedis gelarna Agabus. Alu kuasa Kesah Si Badia ernubuat ia maka lanai dekahsa jadi me kelihen si mesangat i belang-belang doni. Kelihen e jadi asum Klaudius jadi kaisar Roma. E maka ersada arih ajar-ajar guna pepulung penampat rikutken kengasupenna sekalak-sekalak guna nampati senina-senina si ringan i Judea. Kenca ipepulungna, ikirimkenna duit e man pertua-pertua arah Barnabas ras rasul-rasul. Mejuah-juah man banta kerina. Puji Tuhan, i bas berngi enda banci kita ras-ras guna ngelaksanaken pekan penatalayan kita. Temanta i bas berngi enda e me perpulungen si ersada arih. Ya, perpulungen si ersada arih. Tema umum gerejanta i bas tahun 2026 membangun relasi ras Tuhan. Membangun relasi ras Tuhan ertina bahwa kita memiliki komunikasi ras Dibata, ras intim ras Tuhan, janah ngangkai sura-sura Tuhan. Adina ninta relasita lit ras Tuhan, tapi labo siangka sura-sura Tuhan bas geluhta, berarti kita bukan membangun relasi yang baik bagi antara bapa orang tua ras anak memang bage. Anak nina ia anak bapana ras nandena. Tapi kai sura-suraken bapa ras nandena, labo angkana e, janah labo idelenken alu mehuli, berarti kan gia ningen ia anak bapana ras anak nandena. Hanya nama, tidak memiliki relasi walaupun satu rumah. Tidak memiliki relasi. E maka i bas kita membangun relasi ras Tuhan e harus sieteh kai sura-sura Tuhan. Kata Tuhan i bas berngi enda nina, ola kita la reh ku perpulungen bagi si bahan piga-piga seninanta. Tapi lebih asa si e, siah-iahenlah kita, sabap sieteh maka wari Tuhan e me wari kerehenNa reh. Jadi, salah sada sura-sura Tuhan man perpulungenNa e me gelahna perpulungen e aktif buat bagin i bas dahin-dahin gereja. Sieteh dahin gereja e me koinonia, marturia, dan diakonia. Me bage, tri tugas gereja gapen e, marturia, diakonia, koinonia. Jadi salah sada tugas Gereja, koinonia artinya bersekutu. Bersekutu artina kita reh ku PJJ, reh ku gereja, reh ku pekan-pekan, penatalayanen. Itu artinya kita bersekutu, berkoinonia. Jadi, adi salah sada tri tugas gereja e la sidalanken, berarti kita labo ndalanken kata Dibata. Aku erdiakonia ngaku, kai perlu sen, banci kataken saja bangku, banci kutransfer, banci kutransfer ninta. Tapi la pernah kita pulung, nggak pernah kita pulung. Berarti kita tidak melakukan perintah Tuhan. Sebab ate Tuhan kita ersada. Uga dalanta kita ersada? Carana dengan kita bersekutu, membangun satu persekutuan. Kai nina Tuhan Yesus, "Ateku min, Bapa, aku, perpulungen e ersada ras aku, bagi aku enggo ersada ras Kam." Jadi Yesus ersada ras Dibata Bapa, ate Yesus maka perpulungen e pe ersada ras Jesus. Janah dalanna kita banci ersada ras Jesus, kita ras-ras ka ersada arih i bas perpulungenta. Ya. Bage sekalak bapa misalna, lit anakna piga-piga bage. Me sada keriahen kal ukur bapa ras nande adi anak-anakna e ersada arih, sada penggejapen. Kami me empat anak rumah bage. Adi lit kenca anak e si toganen, tahna saling berselisih paham. Aku sedih. Sedih kal aku. Sampai aku menangis, ngandung aku. Erkiteken anak berselisih paham. La ersada arihna. Rubaten ia misalnya. Janah la ia saling mendukung, la ia saling menopang. Adi orang tua pasti sedih. Kita selaku orang tua pasti mengalami sedih. Pasti. La pe sibelasken sada persada, adi enggo sigejapken e lit anakta la ersada arih ia, la ia saling mendukung, saling menopang, maka nande seh kal sedihna ukurna bapa. Bage kap Dibata e. Sebab kai? Kita enggo jadi anak-anakna. Ersada kita jadi keluarga Tuhan, keluarga kerajaan Allah. Kita ini adalah keluarga, ya. Keluarga kerajaan Allah. E maka, adi idah Dibata kita la ersada arihta, egois kita, tidak saling mendukung, tidak saling menopang, la sepakat untuk melakukan kai si arusna ikataken i gereja bahwa misalna, lalap program-program si la irancangken pendeta, gerejanta maksudku, maaf. Melala lit piga-piga program si enggo irancangken, ras enggo isepakati. La kita nggit buat bagin, atau kita selalu bersifat nogani bage, merasa pendapatta yang paling benar, sehingga terjadi kesalahpahaman, terjadi konflik, pasti Allah di sorga merasa sedih, merasa kecewa. Bagem seharusna pe kita selaku anak harus saling menghormati, saling menghargai, ya, saling memahami. Dan yang paling penting i je adalah kata Dibata. Kata Dibata jadi palas persadanta. Bagi kai nde si begi si iogeken permen dari Nehemia. Pada konteks je, Nehemia enda, bangsa Israel ada dalam penguasaan penjajahan Persia. Kenapa bangsa Israel dikuasai oleh penjajah? Karena mereka sudah menjauh dari Tuhan. Terjadi penyembahan berhala, terjadi tidak ada kesehatian, tidak ada kesepakatan, si erban-ban bana ia je kerina, sehingga datang murka Tuhan dan mereka dikuasai oleh bangsa lain. Ras ketika Tuhan kembali memulihkan bangsa enda, mulihken bangsa Israel ku Jerusalem, maka Nehemia dipakai Tuhan untuk membangun tembok-tembok Jerusalem, janah i bas persadanna i Jerusalem e iogeken Kata Dibata, iogeken oleh Esra ndai. Jadi Kata Dibata e menjadi kekuatan bangsa Israel. Kita pe bage, Kata Dibata menjadi palas persadanta. Jangan motivasi atau kepentingan menjadi palas persadan. Kacau kari kita. Jangan motivasi atau ambisi menjadi palas persadan, tapi Kata Dibata jadi palas persadan. Ya, jadi ketika firman Tuhan diagungkan, ditinggikan di dalam persadanta, pasti kita menjadi perpulungen si ersada arih. Tapi adi la Kata Dibata si ban, si tinggiken, si pakai i bas persadanta, pasti di sana ada konflik, ada perpecahan, ada si erbana-bana. I bas bimbingen e ijelaskenna ndai man banta piga-piga poin kalak, tipe-tipe lah, tipe-tipe perpulungen nina, banci kuogeken. I bas perpulungen e lit tipe-tipe nina, jemaat penyangga atau penopang jemaat. Lit kin memang perpulungen e reh ku gereja guna nembah Dibata alu tutus ras teratur. Iberekenna waktuna, tenagana, pikirenna, erta-ertana, ras tetap nggeluh ia i bas kebenaren. Bage pe keleng kal atena pelayanen si lit i bas gereja. E tipe jemaat penyangga gelarna, penopang. Jadi, memang dia berusaha untuk menopang perjalanan gereja gelah erdalan alu mehuli. Si kedua nina, tipe jemaat spesial. Gua kin jemaat spesial e, perpulungen si terbuka guna nampati gereja, tapi ia la nggit ku gereja. Jadi tidak mau bersekutu. Koinonia itu tidak ada dalam hatinya, cuman ada, adi lit kepentingan ngatas saja, adi lit kepentingan ngatas. Tapi la pernah ia idah i bas gereja. La kin ia nggit ku gereja, la nggit ku perpulungen, la nggit ku pekan-pekan bage. Tapi nina, dia ada bagian-bagian pekerjaan gereja, ada yang dikerjakannya, entah sebagai seksi lah dia, atau sebagai ini, sebagai ini, lit jabatanna bas gereja. Tapi la ia pernah reh ku gereja. Lit ka nina jemaat butuh. Kai maksudna jemaat, tipe jemaat butuh? Reh ku gereja, kune lit keperlunna. Misalna, nandangi pasu-pasu anakna, ntah nandangi peridiken anakna, ntah nandangi peridiken kempuna, ntah ngawanken kempuna. E gelarna tipe jemaat butuh. Selanjutna, tipe jemaat tahunan. Reh ku gereja sekali setahun. E me tukum Natal, ntah LPS, lakon persadan si badia saja, ntah na bage me ia sekali setahun ngenca ia ku gereja. E me jemaat tahunan. Selanjutnya jemaat sepon nina. Sepon, sepon itu apa gitu ya? Gabus gitu ya. Perpulungen si menyerap pasu-pasu ras fasilitas i bas gereja, tapi lupa ia i bas jenari lanai ia nggit ngulihkenca. Lanai ngulihkenca. Jadi, dia hanya menyerap apa yang bisa diambilnya dari gereja, kemudian melupakan itu. Ya. Selanjutnya, perpulungen perusak. Kepeken lit ka nge tipe-tipe perpulungen e perusak tipe. Perpulungen si meriah akapna rubat ras dahina ngeritiki saja. Kai pe si terjadi bas gereja, kritik. Iajuken pe sada program kritikna, pendahin pertua diaken pe kritikna. Itu adalah perpulungen si perusak. La kin kapna meriah adi lang kritik. Ia ngenca kapna benar, si deban salah kerina. Adi tipe-tipe bage kin kita, labo banci kita sada perari, bapa nande turang semua. E maka adi lit tipe-tipe, aku yakin ya, bas kita enda labo lit melang. Nah, labo lit. Adi lit pe si gejapken, tobat kita me bage. Jangan perpulungen tomat. Sebentar-sebentar tobat, kemudian kumat. Tisik sanga megiken kata Dibata ia, tobat ia. Nce mulih kari lepas kata Dibata enggo ka kumat. E maka mari kita bertobatlah di tahun 2026 enda, gelahna kita jangan menjadi jemaat tomat. Ini bage, sebentar-sebentar kumat, sebentar-sebentar tobat. Tapi kita harus konsisten. Siangkai sura-sura Dibata. Kata Dibatalah si jadiken jadi palas. I bas kita PJJ, i bas kita ngikuti pekan-pekan, i bas kita memiliki jabatan, i bas kita ikut buat bagin bas dahin gereja, kata Dibata jadi palas si bahan i bas kegeluhenta. Jadi bapa nande turang senina kekelengen Tuhanta Yesus. Kita i bas berngi si sendah si oge kerna perpulungen Kristen mula-mula. Jadi di Antiokia inilah kata Kristen pertama kali disebut. Engkai maka si idah i je satu luar biasa, kuakap aku secara pribadi. Ternyata di sana ada seorang Barnabas. Sifat-sifat Barnabas dia katanya tadi di ayat, banci sinen bis Alkitabta, ayat 3 ndai, ayat 24. Jadi ketika perpulungen ngidah kai terjadi bas Antiokia, maka iutuslah Barnabas ku jah. Engkai maka akapndu kira-kira Barnabas iutus? Karena Barnabas enda adi sinen tipena, labo lit bagi tipe si kuogeken ndai, tipe-tipe si kuogeken ndai, la lit bas ia. Tapi ia nina merandal. Perban Barnabas e sekalak merandal. Dem alu Kesah Si Badia. Nteguh kinitekenna. Maka nterem kalak tek man Tuhan. Jadi, ula min arah kita sitikna kalak reh ku gereja. Ula erkiteken kita hadir, ersitikna kalak reh ku perpulungen. Ula erkiteken kita kari ersitikna kalak buat bagin bas gereja. Tapi erlajar ka kita arah Barnabas enda, ia sekalak si merandal ningen. Adi merandal ningen e, bahasa Indonesia merandal apa itu? Baiklah ya, baik. Pokoknya mehulilah, merandal. Adina, kuja kam, ise kin ndai nakenna? Ini si anu. Rehlah kena ku jongkai, merandal kan mendapeten nina. Adi merandal berarti mendapeten, berarti dia welcome, ramah, tidak pernah menyakiti, tidak pernah melakukan sesuatu yang menyakiti orang lain. Merandal. Dia tidak gampang berbicara, tidak gampang mengambil keputusan, janah ketika dia berbicara, dia pikirkan dulu. Jadi, pikir dulu sebelum berbicara. Meli istilah pikir pelita, kai kin nina istilahna, aku Pikir itu lupa. Pelita hati. Iya, pikir itu pelita hati. Jadi sebelum kita berkata-kata, pikirkan dulu. Gelahna terang kata-katata, jelas ia jadi kalak si merandal kita. Janah Barnabas enda nina dem alu Kesah Si Badia. Dem alu Kesah Si Badia berarti penuh dengan Roh Kudus. Berarti jelma kalak si dem alu Kesah Si Badia, dia dipimpin oleh Roh Tuhan. Nah, dia dipimpin oleh Roh Tuhan. Artinya, Roh Kudus itu kan roh kebenaran. Jadi, orang yang dipenuhi oleh Kesah Si Badia, dia dipimpin dalam setiap perkataan, tindakannya selalu berdasar kepada kebenaran. Nah, kai si benar. Adi ngerana ia ncidahken kebenaran, adi mbuat tindakan ia ncidahken kebenaran, adi mengambil keputusan ia berdasarkan kebenaran. Jadi, orang yang dipenuhi oleh Roh Kudus, si dem alu Kesah Si Badia, ngasup ia mpersadaken, la bersifat memecah bagi pecah belah atau get-get, tidak. Maka belajarlah kita dari Barnabas ini, adi kin ateta perpulungenta ersada arih, milikilah sifat seperti Barnabas ini. Ia merandal, penuh dengan Roh Kudus, dem alu Kesah Si Badia, janah nteguh kinitekenna. Ini yang paling penting. Apapun kata orang, adina nteguh kinitekenta, kita kan tidak akan goyah. Apapun yang mempengaruhi kita, perkataan orang, godaan apapun yang bisa menjatuhkan iman kita, kita nggak mau. Kita sudah kuat. Ibabai kalak pe kita ku dalan si la payo, la kita nggit. Ibabai kalak pe kita misalna ku dalan si la benar, la kita nggit. Sebab nteguh kinitekenta, palasta kata Dibata. Jadi kita belajar dari Barnabas ini bahwa kinitekenna e erbanca nterem kalak tek man Tuhan. Jadi ada semacam teladan iman lah. Marilah kita perpulungen setelah kita melaksanakan Pekan Penatalayanen enda, biak-biak Barnabas e turah bas kita. Ya, turah bas kita. Jadi, ada artinya kita 7 hari Pekan Penatalayanen. Lang adina dung Pekan Penatalayanen e, gelgel jengkang kinitekenta, gelgel jengkang tabiatta, gelgel jengkang sikapta, berarti tidak ada manfaatnya kita mengikuti Pekan Penatalayanen. Maka mari kita membawa satu kebangunan rohani dalam setiap perkataan, tindakan kita ras perbahanenta. Arah kinitekenta e nterem kalak mberhat ku perpulungen, mberhat ku gereja, mberhat ku pergantian, bage ia. Jadi, marilah kita memberikan pengaruh yang positif. Gelahna nteremna kalak tek. Janah sidah jenda, sewaktu lit perjumpaan i bas perpulungen Antiokia enda, lit sada nubuatan bahwa pada waktu yang akan datang akan terjadi kelaparan. Terjadi kelaparan. E maka, langa bo terjadi kelaparan e, masih nubuat. Ya, masih nubuat. Nubuat artinya akan terjadi pada masa yang akan datang. Itu artinya nubuat. Jadi, ada orang yang berkarunia nabi bage, dia mempunyai, bisa mengetahui apa yang terjadi di akan masa datang. E maka nina Agabus, dia seorang nabi, tadi ada karunia lah, bukan nabi dia. Tapi ada karunia sama dia nina akan terjadi kelaparan. Jadi, ersada arih perpulungen e, adi bage, e maka sipersada arihta nina, sipepulung penampat, rikutken kengasupenta sekalak-sekalak guna nampati senina-seninata si ringan i Judea. Kenca ipepulungna, ikirimna duit e man pertua-pertua arah Barnabas ndai ras Saul. Jadi, ternyata di dalam ersada arih enda ada satu yang bisa kita kerjakan dan hasilkan untuk bisa memberkati. Adi kin ate